Mi chiamo Pino, c'ho i pantaloni di Lino, mi chiamo Lino, c'ho i pantaloni di Pino, mi chiamo Tony, da chi so i pantaloni? Mi chiamo Mattia, i pantaloni c'è mia. Mi chiamo Ennio, so di un altro millennio, mi chiamo Alessia, so di un'altra galassia, io sono Lazio e vengo dallo spazio, mi chiamo Clemente, io non vengo per niente, mi chiamo Donato e penso al passato, mi chiamo Clemente, io penso al presente, mi chiamo Arturo e penso al futuro, mi chiamo Enzo, io è meglio che penso. Visto, un assaggino, un assaggino.